Амалхъомады аналитикӕйы бындуртӕ ӕмӕ сӕ ахадындзинад нырыккон куыстуӕтты архайды. Ӕппӕтуӕрӕсеон ахуырадон проекты фӕлгӕты Дзӕуджыхъӕуы ӕртынӕм скъолайы дӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕн сарӕзтой урок цифры. Радзырдтой сын, бӕрӕггӕнӕнтимӕ раст куыд кусын хъӕуы, уый. Бацамыдтой сын, аналитиктӕ цавӕр гӕнӕнтӕй пайда кӕнынц, уый дӕр. Алы урок саразыныл дӕр бакусынц информацион технологиты къабазы раззагдӕр специалисттӕ. Ахуыры азы фӕлгӕты ахӕм уроктӕ арӕзт цӕуынц ӕппынӕдзух. Ацы урочытӕ сты тынг вазыгджын, уый тыххӕй ӕмӕ сывӕллӕттӕ бирӕ цыдӕртӕ базонынц. Приложенитӕ куыд ӕрхъуыды кӕнынц ӕмӕ чи сӕ ӕрхъуыды кӕны, уыдоны тыххӕй дӕр радзырдтой. Стараюсь рассказать детям о том, какую роль играет бизнес-аналитик в команде. Некоторые вещи можно узнать только от людей, которые этим профессионально занимаются. Какие-то приемы, лайфхаки, как сейчас говорят, можно получить только от специалиста, и невозможно прочитать в каких-то книгах, учебниках или там услышать в фильмах.